La handani, même si kalitsundja harumwa madaho mera. Sha ha uzisa djuwe, on faut attaquer. Olo on faut attaquer, wandru wendji ngwadjuso masuala mwindji hakuyu, idi tsena waishiya, baadhwi za témoignages, razifanya, baina yahatru ni madhwamana ikao wakafanya hazi, wana almarhum Mohamed Taki Abdul Karim. Halafu hakandza djuwe, namna hindrini, on faut attaquer, wewe, Abdallah Mbaye ikao, nde dhwamana waka représenter famille yahahe, waka déplacer corps, hani la corps ya almarhum, hola Beit Salam, ho waswili Mbeni. Ye on faut attaquer, ngono kutafsiri hindrini, ye on faut attaquer, imba udjuwa wewe, on faut wahahe, hindri. Ila haulwaya, ila baada ya hafa ukandza huzimere ngo hindri. Watsuhime daula, wakola raisi wa daula, wa déplacer kwenda Mbeni, sha waka urumia ha titre ya dhwamana, wahe famille ya almarhum Taki Abdul Karim, wamdéplacer na Mbeni. Mbili, waonesa pvanu kataka hosiwa, wa siku yo uwo, sha nde famille yahahe, hapvo mze hula ndo pvanu, mze wahangu, Birma Madi, ni mwananya, sheha, aneleka ndzarudju, on faut attaquer, yafa namna hindrini. Ye ndizo, mana zamba ukaya hapvo ndzoni ila hadisa kweli, ye unika tafsiri hindrini wewe, mwinyi wa Abdallah Mbaye, ho déplacer corps ya Taki, waswili Mbeni, marahaba. Bon, bado problème ya swala baada yinu, ngapvo déphasage baina heze génération. Wakati kiswa ndziro yadjiri, ze ndrongoo zadjiri zika wadhwihi, sha baina apvo na pvanu maha mengo mingapvi? Maha 20 na. 20 na pvanu ratsi 20. Watsuka wazalwa ngo maha 15, wakana maha 15 tsuka udjaza ndrongoo, wakaze 20 yapvo, e balibala yanu ngiyo. Le suala linu nkadofu karenu usiwa olo. Montsi, ndjaka ufanya hazi mi naye, wala ndjaka Beit Salam. Sha pvo yahafa, waka udjani pare, waka udjuwa ukaya mndru yehifa, mndru rengwa no wenyi. Tsi bahi, hwenda Beit Salam, tsi hundru Faruku wa Taki yapvo, akabaliki. Wo nde wali wa Mohamed Taki. Président Taki. Na mndru yehifa, e wali nde ujere, e kiislamu ne kimanga ilo hunu. Apvo nge randzi Faruku hakaya apvo, wende ya ladhimu ado uzisa ndrongoo dja zinu na tafauti hama nda zinu. Sha haswa pvo nde masuala pvo nandza ike ripvwe ngawo. Montsi, ngapvo ze tabuhithi, siraka mwaswili yapvo, uka haulwaya. Inga nyuma kwezi, ila washaka. Tsizidjibu harumwa France Inter, nkado ndraru, harumwa ze ntsu mbili za hele tanga. Tsena pvandza djindji, ngari confirmeo, uka haulwa. Ibaki, e habari ya autopsie. Mimi tsikatsi demande. Nenge mbuliya ye ze informations za hanyu za he émission yangu ya Dingoni, e swala linu redjei tsena, na ketsi mwananya heza ritsanganya pvanu leo, sha ngasi tayari ridjibu. Ngone shihashiliyo, ngasina shihara hananyi, izilo swiri ngaridjo djo usiku, hali zinu ngozi nzadji, kena ukiri. Akaze dawa za dunia zo zindji, ngizo na usiku, ngazidjo ulayi. Ngizo na usiku. Sha ngazidjo ulayi ya uka haulwaya. Kena ukiri mwanadamu, yala msafara yadjo usiku uwo. Ngwishiyo, bon, itsoka kadja tapala, kadjaka na ndrongoo zangu ndreso ya rwashawiri sha brusque utsozi ya écœur bahi ya pvatsina mtapalo. Iyo, kaitsuna ndrongoo zindji za ufikiri tsodu tsoka, ngapvo zadjiri. Zitso naturel. Bon, hwenda Mbeni, na mtafadhali mwelewe, ukaya ndjadjo djo urenga e corps ya Mohamed Taki ho Beit Salam, nende niyo Mbeni ke kapvatsi ka ruhusa. Minhum de consentement yahe mwana yakaya apvo. Mwana hahe, wona demandé autopsie, yatsu rakantsi pvala wakati ula, tsimpoze question, tsabarenga zidhwamana zaho, ba ngawe pvanu ngawe bali. E autopsie ni ngono, hamba mbaba, ndo namba uka kazirendwa, mbaba hahe. Donc, ritsifanye. Tsamba yerenga ze décision ba mdjo soutenir. Harenge tsimsoutenir. Basi ika utsesa bo tengwe, wakati ratimizo hosa, raranje corps. Nenda bo barazani hangu na mndale tengwe bulo bana lontsi. Tsiwamba uka, ai, e pvanu nganyi, pvanu kamtsi Moroni. Pvanu karina mdjo udzihara mwe djarenga décision yatangaziwa, ne décision kena udjo rongwa Mbeni. Pvanu tsifikiri nganyi Moroni, ngarilindo mndambi usiku djo kaudziha. Ako izo za sirikali izo. Ushi, ula ndo wakati waka udjuha rohe. Basi ngamwambiyo ne ho swali swala linu. À 100%, wandru wakandza rifanye autopsie wo usiku wo ne ntswa pvili ne ntswa raru. Nde ma adversaire wa Taki. Donc, tsizidi uhelewa ndo e point de vue ya he mwana, ya Faruku, Tselewa ndo ka kweli rifanya ndo bura. Hukande ma adversaire. Ntsuvumbwa mndru ba ketsi muhimu. Sha wandru ikao waka hwenga Taki, ndo wandru wasa legiru ka kinu kiri, wi mndru wa daula, wi dja, ula à 100%. Ha faida hindri wadjo ihundra. Ah, yo suala ngodjo uzisa. Banga walo na mo. Sha muhimu tsena. Mwelewe kaze ndrongo zine suala ine kaze pvanu, rilinde wa usiku hawo, rudjo ka usiku ngapvo débat ngariambao. Wishiyo. Mwanashe wahe Muhammad Kafi wa Abdul Karim, hahundri hapvondze. Haka udjentso apvili pvo tasi. Hamontewa kiasi ya umonte ukatsi rede nayi, autopsie na izo. Hadja nundro ndani, na pvala rilimite ze visite za corps, yahe température na izo. Hadja na usiku no ndrongo za haudziro. Ntsodjuso msutru tsamba ingara faro kubange yapvo, mwende mwaregete siyo baraka zidjapvira. Na pvala tsirenge précaution, ezo mbuza udjo urenga damu na produits zindru adjiri hamisi, tsizibaliya, zifanya mezi shenda o dahoni hatru. Ishile kanga rizifanyao, zishiyo kazitsi, rizibaliya zikapvo. Tsena tsimwambiye, okay, kamwe ishiliya na ngwandzo rifanya autopsie raka zidjapvira, ezo mbuki zo numshana. Ba, handjiya pvala, bakiye naye, ba harumwa pvandza la usoma ze dua na izo, haro hakwadja manongo. Pvo nge pvanu habari yaho ka ngapvo décision ya urenga, iyo yahe mawali wahe mfu, ndo walazimu wa décider. Ngoshiyo, hata tsi suala ya dingoni pvanu, tsipvarengo exemple ya Yasser Arafat. Ehe, Yasser Arafat pvale autopsie ifanyiwa, haulwa ukadjolwa. Suala. Randzi ifanyiwa, wandru wakata shawiri, wandru kwa udjo hamba kadjolwaya, no autopsie hamba kadjolwaya, iya pvo rundu conclusion. Kina ukiri ke Taki kadjolwa, haulwa, haulwa ni ndo. Wandru wa pewu. Watsuhandze ntsi ya Komori, ukatsi ndayi. Wandru wao, lazima ngwadjo pvenuha. Sha ika rikata shawiri rifanya autopsie ikao karitsu, baada tsika ufikiri kari na huimiliki ze laboratoire izo tsi zahatru. Apvo ye résultat tso djeto lo hafu naturel, rika obligé ritsi ndo amba holwaya za radio ndo kari usiku razidju. Ani ye jeu ya ufanya autopsie, ika ujouer contre, ili idzihe okafu. Okana, wabari lo hule rifikiri. Eri djo pvehe autopsie ze, le marjo zibe harumwa laboratoire yandru. Tsi ndayi. Suala. E garantie ya ukaya, idjofanywa ha ukweli ndahu. Oshi, ngaridjuwa ola acteur mwahunu, entsu ema héritier yayo wakandza wafanye, watabuhithe ukawe mwana hau tsi mwana hau, Yves Montand. Yves Montand, eza djirindi. Wala warithi watowe shubuha, e corps yahe, ya mndru mndru adji, na mweshelendo, e corps ya mndru mndru adji nde yendo, nde yenda yatolwa. Yendo harumwa etabuhithi, e corps ya mndru, mbaba mndru mndru adji katidjo ka mbaba waoyi. Na izo wala wademande autopsie kwadjadjo zimaîtriser. Ngoshiyo, wende washinde wadjo kale kaburi ndeli, hatolwa pvanu, izo ye hantsu kanga pvo uadilifu na izo. Uadilifu uwo, ngo mshashi harumwa ye dunia, na karidjo shindo maîtriser. Shi suala inu ngedjao, na rikene sukuru bwede, ba hizo ndrongo zinu, ridjo rantsi shihaya, rike djumo lenge ya itaratibu ridjo djuwa, e yafanya ze twabiya mbi zila ndo, ka twabiya mbi zangamiza entsi ikao tsesi riwaswili harumwa mahala madji. Suala tsena likingi ya hainu wilo, akandza djuwa ukaya harumwa mfuata ki ukaya, yo paro fikiri mbapvi, harumwa za ngozi, yo ukaya utuhumu wandru, yo ukaya humula wa Taki, wandru kadha. Ye baada ya hafa, holiho mkaribu naye, wani wahe famille. Uparo djafikira, uparo wana hahe. Awe mdrumshe hahe, ya poser plainte harumwa za ngozi, harumwa inconnu. Yumkinishiha, mndru aposer plainte contre X. Uparo fikiri za ngozi inu, hutrendewa o famille hahe. Au wewe wawe bele fikira inu, au tsoda zabahi, baada ya hafa ndo wadziha, ngarishiyao zibalbala. Ye leo, ikabuha wanu. Le suala pvili, ngwapoze plainte ya utsaha wadjo mfu wa Taki, wadjo saidia harumwa za ngozi inu, harumwa document inu, ili watsahe tabuhithi wadjo heli Taki hafa kono msaidie marahaba. Naam. Na si karina urantsi hwamba haulwaya, hata usiku ze preuves zidjo parihaniha. Eka ngarilawao hunu dunia. Ze ndrongo zinu zihantsi uka haulwaya. Ngarizi confirmer. Wadjo dunga, wadjo do tabu. Ngudjo djalirike na mori djuwe sisi. Shike tso karilawa no ngarizingarao ndo ka haulwaya. Inu djo kandza rambe uka kadjolwa na bale preuve yadji. Apvo wadjo ka uririthi, ngwadjo urithi, ndini, hauli iyo, ni mwaha zido hambwa. Na kena ukiri pvake mwaha, hauli iyo ikeke fanyiha, hauka apvo ngatsu ka ngarimenyo ndrongo. Kiasi ya Mohamed Taki, ika ulazimu ike ngizo zindji, sha hulo ka pvake ndzima, ndo wakati neze mishtikala na izo. Monsieur Abdallah Mbaye, ngamfikiri ukaya huonesa ndo harumwa masuala. Ewa, ngapvo ya lazimu ambe. E plainte s'est déposée. D'accord. Ngapvo juge ya chargé ne dossier iyo, Mohamed Youssouf. Handisa hazi, yapvo ngamwelewa uka yo tsi ndrongo nyangu, sha i plainte idéposewa, idéposewa ni ndopvi, mwambi ni ke plainte idéposewa. Ewa, sha. Inga habari ya, harumwa ye plainte yo, antsi wandru wari tendea. Kedjaka muhimu. Ok. Kedjaka muhimu.